Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 8, kaji 16 kaw na 18 hta na rai nga ai. Dai re ai majaw, nanhte kaning rai na la myit dai hpe sadi nga mu. Kaning rai nme law, lu ai wa kadai hpe mung naw jat jaw na ra ai. N lu ai wa kaw na chyawm gaw, shi lu dum ai hpe pyi naw shaw la ya na ra ai, ngu mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ya sha anhte na la sai Madu a kabu gara shiga hta, Madu Yesu anhte hpe tsun nga ai gaw, shani shagu masha ni hte tsun shaga kanawn mazum ai shaloi, langai hte langai hpa majaw n hkrung n ra byin chye nga ai kun? Manang wa hpe tinang gaw n lu hkam sharang lu ai majaw kun? Tinang a gumrawng gumtawng ai majaw kun? Ngu ai hpe sawn dinglik yu ra ai re. Tsun mayu ai gaw, kaga wa kaw na tsawra shawang myit hpe ra ai rai yang, tinang kaw na mung shawang tsawra myit majing hte tsun shaga kanawn mazum pawn ba la chye ra ai re. Lam mi hku nga yang, Madu Yesu tsun ai hte maren, tinang hkai ai hte maren, tinang bai dan la lu na re. Lu ai ni gaw law law kam garan ya, law law sak jaw ya magang, Karai Kasang gaw shi hpe law law bai jaw na re. Rai timung, lu nga ninglen, kam jaw kam ya na myit ning ra rai yang, bai shaw la kau na teng sha re. Dai majaw, Karai Kasang a ga madat let, law law kam jaw kam ya chye ni byin tai hkra shakut nga ga law.